Borpothar police station angkang alo tomon arve kethe perfect pen ajok ahiring tangrak pen thengpi thengprang ke krep pato ajok porpai ke thom rajite mapor malam Borpothar police station angkang alo tomon arve kethe perfect pen ajok ongdung national highway 39 lama thengpi thengprang ke krep ahiring tangrak anpin lo adon tu edon hemstame thengpi ke krep pen ajok hemans tame krep on railo bonta kopai kimi perfect pen ajok thangnat kidu kisung awelang pusi ferangke kamrit amod nangthan don lapen labangso ke krep on rai hem pu amen akasi main alang licor avelo lapen alang ni sumar bangke tomdo lapen arong amen lapuson elo santepor naga kholi alang non ke dobam MSC sarbon telenga pan prabjin pen labangso em stamenangi kim bipon ja pan chuning ripon Kajan pen birota nanga pale abang laren lekhe loti kimi news Karbi Anglong Borpothar